Бу күннэргэ Горнай улууһун Аһыма бөһүөлэгиттэн тоҕу тэйиччи сытар суола-ииһэ суох мээнэ сайылыгар алдьархай тахсыбытын туһунан сонун тарҕаммытын сырдатан турабыт. Бу сайылыкка Бэрдьигэстээх олохтоохторо Стручковтар дьиэ кэргэн хаһаайыстыбаттан сылгыны, сүөһүнү иит. Бу саас улахан Федор Стручков кур кэм саҕана сайылыгар соҕотох барбыт, өр кэм устата сибээскэ тахсыбатах, дьонугар биллибэтэх. Онон олохтоох полиция отделыгар чугас дьонуттан киһи сүппүтүн туһунан иһитиннэрии киирбит. Билигин Мытаах нэһилиэгин чугаһынан эмиэ үс тыатааҕы сылдьара бэлиэтэммит, ол иһигэр биир бааһырбыт кырдьаҕас бөһүөлэктэн уонча километр тэйиччи сытар Эбэ учаастагар хорҕойбут. Манна кэтэх гэттэри тэҥэ оҕо сайыҥҥы лааҕыра үлэлиир. Киһи этин амсайбыт аһар биригээдэ тэрилиннэ. Бу ый алтыс күнүгэр Горнай оройуоннааҕы отдел полициятыгар киһи сообщение киирбитэ. Ол бэрэбиэркэтин бириэмэтигэр ускуодар выездыы мээнэ диэһингэ тахса сылдьыбыттарыгар ол киһи сүппүтүн туһунан биллибитэ. Онно ол таһынан сүөһүлэрэ эмиэ өлбүттэрин өлүктэрэ туһунан көстүбүтэ. Оттон билиҥҥи туругунан Следственный комитекка материал барбыта, онно экспертизалар анаммыттара. Онон билигин онтон ол туох буолбут быһылааһына, онно причината быһаарылла турар.